Fel cadeirydd dyfodol i'r iaith, mae'n bleser lansio ein dogfen Cynllunio Adferiad y Gymraeg. Dyma fi. Nod y cynllun yw gweld polisïau yng Nghymru newid pwysles gan ganolbwyntio ar gymunedau a defnyddio'r Gymraeg mewn cymunedau. Mae hyn yn brosiect heriol. Bydd angen cynllunio manwl ac uchelgeisiol. Mae angen mwy o siaradwyr, felly mwy o athrawon. Mae angen gwybod sut orau mae creu aelwydydd Cymraeg i roi sail gadar i'r genhedlaeth nesaf o siaradwyr. Mae angen mynd i'r afel a sut i'w gwneud yn hwylus i bobl ddefnyddio'r iaith o siopa, o thamddena. Mae angen i lywodraeth leol weinyddu trwy gyfrwng y Gymraeg ac rwy'n iawn weld datblygu economi fydd yn hyrwyddo'r iaith. Dyma rai meysydd y byddwn ni'n ei trafod yn ystod yr wythnosau nesaf. Y peth pwysig i ni yn awr yw cael eich syniadau chi ar sut i fynd ati. Mae croeso i chi ymateb ar ein gwefan dyfodol.net. Rwy'n ni'n edrych ymlaen at glywed â chi. Bydd ein cynllun yn un gobeithiol ac yn awgrymu ffordd ymlaen i'r Llywodraeth ac i bawb sydd am weld y Gymraeg yn blodeuo. Diolch i chi.